Azul a gma, azul keččini. Azul. Azul fell-ak. Salam ɛlikum i yinselmen akkit. Azul a gma, azul keččini. Azul i Leqbayel akkit. Azul. Ça va? Ddeqs-iw a gma, ddeqs-iw a Lbacir. Alḥemdulillah. Mais aql-ik akka tura ur sɛiɣ ara, c'est injuste akka ur sɛiɣ ara l'accès ar live nekki. Tblokiḍ-iyi deg la page-nni n les lives. Et pourtant tu es débloqué. Wallah, tura ṭalleɣ. Wallah, même pas 3 minutes, même pas. Uqbel ad ssiwleɣ, ṭalleɣ. Désolé, ur ẓriɣ ara, balak, mais voilà, ẓer belli ur... Ẓriɣ aṭas n lɣaci, ɛelmeɣ belli ur tettlaḥqeḍ ara, mačči d problème. Keččini, alors, ad d-iniɣ kan, keččini d ineslem, d asunni. D asunni, d asunni, d ineslem. Teɣriḍ cwiṭ neɣ ur teɣriḍ ara? D acu ɣriɣ? Tarix n lislam. Tsiyiɣ, tsiyiɣ ayen umi zemreɣ. I acu d-qqareɣ nekkini, acu tenniḍ d lekdeb neɣ d tidet i d-qqareɣ? Tiktabin-agi ad d-ldiɣ, d tiktabin iṣeḥḥan neɣ d tiktabin n lekdeb? Tiktabin iṣeḥḥan, mi teqqareḍ akken i k-iɛǧeb. Wagi d problème. D'accord, d'accord. Ad k-dduɣ di lebɣi, qqareɣ-d acu i yi-iɛeǧben. Zakariya Buṭrus. Tiktabin n ṣṣeḥ, mačči ṣeḥḥant daɣen, ɛla Leqran i inselmen i k-iɛeǧben, lɛalem i k-iɛǧeb deg inselmen, iqqar-ak ala Leqran i iṣeḥḥan 100%. Leqran ur yesɛi wara l'erreur, ur yesɛi wara ḍɛif, ur yesɛi wara, kullec d ṣṣeḥ. U lbaqi tiktubin nniḍen akk, zemrent ad sɛunt ḍɛif, bien sûr, ur ɛdilent ara tektubt, tella tektubt, tella tektubt. La tin yesɛan ḍɛif aṭas, la tin yesɛan Lbuxari, neɣ d Muslim, c'est les références ar yinselmen, drus yesɛan ḍɛif, neɣ nekk ur ten-ssineɣ ara igaden ḍɛif, d'ailleurs, mais ulama, acu kan, yettusemma ṣaḥiḥ. Yettusemma ṣaḥiḥ, bien sûr. Mais ça veut pas dire il est exempt akk i tgwinat deg problème. Non, c'est humain, ça reste, yella deg-s le travail humain. D'accord, d'accord. Yella wayen iḍeɛfen, ikun ak-d-ddmeɣ kra n laḥadit si Lbuxari, tzemreḍ ad d-tiniḍ ṣaḥiḥ neɣ ḍɛif? Ur zmireɣ ara. Mačči d lɛalem nekki n lḥadit, mačči d lmuḥeddit nekki. Wagi d lɛalem ameqqran, wagi, en plus, Ak d-rnuɣ asteqsi nniḍen, ak d-rnuɣ asteqsi nniḍen. Keččini ma teqqareḍ Leqran, ma tfehmeḍ acu teqqareḍ, tfehmeḍ? Tsiɣ ad fehmeɣ, ma ur fhimeɣ ara sɛiɣ tafasir fehmeɣ-tent. Anwa tafasir, a gma? Anwa tafasir? Anwa tafasir? L'application, sɛiɣ-ten akk, sɛiɣ Lqurṭubi, sɛiɣ Ibn Kathir, sɛiɣ Atunsi-nni, amek i s-qqaren akken tura, Ibn Ɛacur. Ibn Ɛacur. Sɛiɣ-ten akk deg l'application. I lukan ad k-d-ddmeɣ tura tafasir n Lqurṭubi, n Ibn Kathir, n Ṭabari, ad ten-tagiḍ neɣ ad ten-tqebleḍ? Tefsir, ça reste akken i k-d-nniɣ, ça reste un travail humain. Mbeɛd llan, rran-as-d lɛibad, Ayen akken ur tefhimeḍ ara, a gma, ayen akken ur tefhimeḍ ara, tura i d-tenniḍ ayen ur fhimeɣ ara, ttruḥuɣ ɣer lmufassirin i t-id-sfehmen. Ttruḥuɣ ɣer lmufassirin. Iseg ara truḥeḍ ɣer lmufassirin ad k-t-id-sfehmen, tqebleḍ neɣ tettagiḍ? Leqran akk qebleɣ-ten, ur ttgamiɣ ara lḥerf di Leqran. Aha, nekk ttwaliɣ di lprofil, tesɛiḍ arraw-ik, ad k-ten-iḥrez bab n tudert. Ajmaɛin, ncallah. Keččini yellan d ineslem, teṭṭebbiqeḍ ssunna. Ssunna lqawliya neɣ ssunna lfeɛliya, neɣ i snat? Ssunna n Muḥemmed, ddin n Muḥemmed d yiwen. Muḥemmed yuɣ taqrurt n 9 snin. D tidet neɣ d lekdeb? Bien sûr, oui, Ɛica, 9 snin. D yemma, d'ailleurs. القرآن صالح لكل زمان ولكل مكان. Oui. Lukan nekkini d ineslem, ad ruḥeɣ ad ak-sutreɣ yelli-k i yesɛan 10 snin neɣ 15 n sna, nekkini sɛiɣ 40 n sna, ad tqebleḍ ad yi-tt-tefkeḍ, nekkini d ineslem? Xaṭi, 53 sna i yesɛa, belli ad k-tkurijiɣ. Ur ttmeslayeɣ ara ɣef Muḥemmed, ttmeslayeɣ ɣef yiman-iw akked keččini. Ma yella nekkini d ineslem, sɛiɣ 40 n sna. Est-ce que lɛurf deg la société-nneɣ tura, est-ce que lɛurf-nneɣ tura deg la société-nneɣ, deg Uqbu, deg Igawawen, deg Icellaḍen, deg Micli, est-ce que lɛurf-nneɣ tura yeqbel annect-agi? Ur t-yeqbil ara. I lɛurf n Muḥemmed imar-nni, est-ce que yeqbel-it wannect-nni? محمد خاتم الأنبياء الذي يتكلم مع الله صباح وعشية، ixdem-it, yerna xedmen-t akk imeddukal-is. Xedmen-t akk, tella d lɛerf, tella d lɛerf, axaṭer lislam yusa-d iḥedd-aɣ-d ssin n zzwaǧ. Acḥal i d ssin n zzwaǧ? Acḥal i d ssin n zzwaǧ من القرآن؟ من القرآن. Iwacu tebɣiḍ ad tforsiḍ inselmen ad hedren s Lqur'an, nutni inselmen? Kečč i d-iqqaren Lqur'an d la vérité, ad qqareḍ ayen nniḍen akk d irgazen i t-yuran, ad qqareḍ Lqur'an d la vérité. Xaṭi, mačči akka i k-d-nniɣ. Amek i d-tenniḍ ihi? Nniɣ-ak tiktubin nniḍen zemrent ad sɛunt ḍɛif, zemrent ad sɛunt ṣaḥiḥ. Ur jtiɣ ara akk tiktubin, jamais. Xaṭi. D'accord. Est-ce que Leqran ثبت, amek ad d-iniɣ s taɛrabt, ɛumar, leɛmer tullas ara izewǧen? Yettwatebtet-d? Yettwatebtet-d? Leqran d ssunna i ɣ-d-yefkan. Nekni ur nessexdam ara kan Leqran kan neɣ ssunna kan. Ssunna acḥal i k-d-tefka? Ssunna tella teqcict truḥ ar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ixṭef-itt-id urgaz, ifka-tt baba-s. Akka? Truḥ ɣur-s, truḥ ar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tenna-yas, ur qbileɣ ara ayen i yexdem baba. Akka? Yenna-yas belli ad taweḍ teqcict, ad taweḍ ad tehder, ilaq ad tili tesɛa une maturité, ilaq ad tili mature, teẓra d acu txeddem. Yenna-yas, zzwaǧ-im ur iṣeḥḥa wara. Dayen, ulac zzwaǧ, ur tezwiǧeḍ ara. Ḥaca ma, yenna-yas akken i m-iɛǧeb, Rebbi astaɣfir Llah, mačči akken. Yenna-yas akken i m-iɛǧeb, ad tt-ǧǧeɣ ɣur-m. Tebɣiḍ ad tebḍ, yenna-yas, أقر ما فعل أبي. Yenna, أقر أمر أبي, mais ad teẓreḍ ṣṣaḥaba belli mačči d ayen qebblen ara kan akkagi, ad tnuḍ s uɛekkaz kan, d tameṭṭut, et pourtant, les années 600, 700, ok? Tenna-yas, ad qebleɣ ayen i yexdem baba, mais hedreɣ-d, usiɣ-d ɣur-k, nniɣ-ak-d kan belli kad ɛelment tlawin belli imawlan-nsent ur sɛint ara le droit ad tent-forcin. Akka neɣ xaṭi? Ṣafi, deg wannect-agi lfuqaha d acu i d-nnan, ilaq ad tili, elle est consciente, tesɛa la maturité, elle est mature, selon la société. Après, en plus, ilaq ad tili tsupporti, tezmer ad texdem axxam, tezmer ad texdem axxam, tezmer ad, mačči kan d le sexe i yellan, neɣ tezmer ad texdem axxam d wergaz-nni déjà et tout. Akka neɣ xaṭi? Nekkni, sɛiɣ nekk, sɛiɣ mmi-s ɛemmi, mmi-s ɛemmi ilul 77, tugar-it yemma-s 13, s 14 n sna i tugar yemma-s. C'était pas I baba-s, acḥal i t-yugar? S 21 sna, waqil neɣ 22 sna. Dinna kan. C'était pas mal vu à l'époque. Les années 70, taqcict tezweǧ deg 13 sna, c'était pas, I lukan baba-s yugar-it s 50 n sna? Mi ilaq ad teẓreḍ lɛurf n lislam ur yettunyur wara lɛurf. Tettban-aɣ-d bizarre deg lɛurf-nneɣ nekkni. Lislam ur Mais hatan am akken ad tettdafaɛeḍ ɣef wayen yexdem Muḥemmed. Muḥemmed yuɣ taqrurt n 9 snin, ur isetḥa ara yes-s, keččini am akken, Ur isetḥa ara, ur isetḥa ara yes-s, ur isetḥa ara yes-s, parce que lɛurf n yimar-nni, c'était tout à fait normal. Teẓriḍ belli deg les États-Unis, akka, Fransa. Acu akka, wexxer ɣer les États-Unis, ulac lwaḥi, ur d-iruḥ ara Ǧebril ɣer les États-Unis, ah. Xaṭi, heddreɣ-ak-d f lɛurf, heddreɣ-ak-d f lɛurf. Ulac, nekk ad ttmeslayeɣ ɣef lislam, ad ttmeslayeɣ ɣef lislam, ad ttmeslayeɣ ɣef Rrasul. هل نكح الرسول طفلة في التاسعة؟ Nniɣ, déjà, kečči tura, akka. Kečči belli kan i d-thedreḍ, ad d-tiniḍ c'est correct neɣ mačči correct, ilaq ad d-tefkeḍ la référence-nni. La référence, a gma, الآية 4 من سورة الطلاق، واللائي لم يحضن. Acu tenniḍ deg wawal-agi? Acu tenniḍ deg wawal-agi? Acu tenniḍ deg wawal-agi? واللائي لم يحضن. Thedreḍ f lḥiḍ, thedreḍ f lḥiḍ, yak di la vidéo-inek. Kečči truḥeḍ teṭṭfeḍ-tt-id, ssiɣar-as-nni d-nnan teṭṭfeḍ ṣṣḥiḥ, tefsir, wallah ma ẓriɣ, Ṭabari d-tewwiḍ neɣ acu, inak tafasir akk nnan-d ssiɣar, akka? I keččini acu tenniḍ? I keččini acu tenniḍ? Ilaq ad teẓreḍ d acu d, ilaq ad teẓreḍ d acu d nneṣ muqeyyed, illa nneṣ lmuqeyyed, illa nneṣ lɛam, illa nneṣ, illa lmuqeyyed, illa Rebbi yesseɣfir. I kečč ansa tettmeslayeḍ, ansa tettmeslayeḍ? Nekk ttmeslayeɣ si Ṭabari, si Lqurṭubi, si Ibn Kathir, ahan tugiḍ. Ṭabari, Ṭabari, ilaq ad tɛelmeḍ déjà illa lferq ameqqran. D acu i d واللائي لم يحضن? Sfehm-aneɣ-d keččini d acu i d واللائي لم يحضن, awal-agi, sfehm-aneɣ-d awal-agi. Eǧǧ-iyi ad k-kemmleɣ, ma teǧǧiḍ-iyi ad k-d-hedreɣ, ad k-d-sfehmeɣ le point akk d acu i d-yebɣa ad d-yini. Déjà, nɛid, illa lferq ameqqran gar lfiqh d ttefsir, akka? Les lois n yinselmen, lfiqh, c'est la jurisprudence, akka neɣ xaṭi? La jurisprudence. Donc, d lfuqaha, d lɛulama i spécialisés d acu i ttṭebbiqen yinselmen. Ttefsir bɣan ad fehmen Lqur'an. Ur zmiren ara ad teṭṭfeḍ Lqur'an, ad teṭṭfeḍ ttefsir, ad s-tiniḍ ssiɣar, alors ruḥ ad aɣ-yewwet 3 snin deg leɛmer-is normal. Lekdeb-agi ur texisti wara ar yinselmen, mačči akka. Ma tebɣiḍ ad sen-tforsiḍ i yinselmen lmefhum-ya-in, kečč amek i tfehmeḍ nneṣ-nni, wa tiniḍ d tagi d lislam, xaṭi, mačči d wagi d lislam a gma. Lislam yenna-yak illa Aql-ik ad tesserwateḍ, ad tesserwateḍ aṭas, ay aqcic lɛali, ad tesserwateḍ aṭas. Wali, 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 ɣer-d s wallen-ik. Wali acu k-yenna, واللائي لم يحضن, lmeɛna-s. Oui, 14. Mačči bɣiɣ ad imposiɣ, ur bɣiɣ ara ad imposiɣ, bɣiɣ ad k-d-qqareɣ, ad k-d-ttmeslayeɣ si أعمدة التفاسير. Eǧǧ-iyi ad sfehmeɣ, ihi, eǧǧ-iyi ad sfehmeɣ. أعمدة التفاسير neɣ ad Sfehm-aneɣ-d d acu-t wawal-agi, لم يبلغن، واللائي لم يحضن. Awal, neɣ tebɣiḍ ad k-d-sfehmeɣ la situation en général? D aserwet i tesserwateḍ. Ur serwateɣ ara. Tugiḍ ad tmeslayeḍ s uberkan ɣef ucebḥan. Semmeḥ-iyi, tebɣiḍ ara, semmeḥ-iyi, avec tout mon respect, treggleḍ i lehdur-iw, tebɣiḍ ara ad k-d-sfehmeɣ d acu d lmuqeyyed, d acu d lmuṭlaq, belli ka sen-tesfehmeḍ i lɛibad, ata yenna-d akka, dayen, ha, teddez tefrez, ha, dayen. D acu d واللائي لم يحضن? Sfehm-aneɣ-d keččini. Nniɣ-ak, ǧǧi-yi ad k-sfehmeɣ, teǧǧiḍ ad hedreɣ, tebɣiḍ ad k-sfehmeɣ. Axaṭer ad k-ttwaliɣ ad tesserwateḍ, ad k-tesserwateḍ, ur bɣiɣ ara ad k-ǧǧeɣ ad tesserwteḍ. Allah lɛaḍim ma serwateɣ. D kečči i yettkupin akken i k-iɛǧeb, txeddmeḍ des opérations chirurgicales s laser, ad d-tekkseḍ lmu. Acu n lmu i d-kkseɣ dagi? Aql-i ldiɣ-ak-d carrément la page ad d-teɣreḍ, teqqareḍ. Tebɣiḍ ad tebbaziḍ akk lfiqh n lislam, akk zzwaǧ, akk deg inselmen. Anta taktabt, anta taktabt, anta taktabt, ansa i d-tettmeslayeḍ keččini tura? Ur k-sɛiɣ ara tiktubin deg uqerruy-iw. Ah, ça va, ad tettmeslayeḍ si lǧib-ik akudi. Ad tettmeslayeḍ akudi, ad tettmeslayeḍ akked ugaw, ad k-d-ildin tiktabin, ad tettmeslayeḍ akudi si lǧib-ik. Twalaḍ akken i tebɣiḍ ad teǧǧeḍ ad d-hedreɣ. Ad tettmeslayeḍ akudi si lǧib-ik, ad k-qqareɣ, anta taktabt, la moindre des choses, anta taktabt ansa i d-tettmeslayeḍ? Les débats akka migi belli kan msa k-d-fkeɣ taktabt, k-d-fkeɣ la référence a gma. Ilaq ad tposer la question à l'avance, ad tefkeḍ yuggas, yumayen, ad Atan ad tesserwateḍ, acḥal ayagi ad teṭṭafareḍ, acḥal ayagi tettḥelliḍ, ad k-id-ssaliɣ di sridat, tura ur teẓriḍ ara acu. Walit ay atmaten. Ur teḥfiḍ ara taktubt, mi lḥadit-agi yella. Atan zdat n lɛibad akk ttwalin, sellen-d, awit-id lḥadit-agi, ini-asen ḍɛif, neɣ awit-id wagi i d-yenna akka teqcict-agi i iruḥen akka Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ini-as iḍɛef lḥadit-agi. Akka neɣ xaṭi? Mi l'aya-agi d-tefkiḍ akka kečči, ssexdmen ara lfuqaha deg sin zzwaǧ akk, ur ssexdmen ara lfuqaha, parce que yella nneṣ nniḍen muqeyyed, nneṣ lɛam, ufan-as-d yella nneṣ nniḍen yettqeyyid nneṣ-agi. Anwa, anwa? Aql-ik ad tettmeslayeḍ am akken s lmaraǧiɛ, ma tessutreḍ deg lmaraǧiɛ, yugi ad k-id-yali wawal. Ur ḥfiḍeɣ ara deg uqerruy-iw lmaraǧiɛ, anida. Acimi ur d-theggaḍ ara iman-ik? Acḥal ayagi, ça fait 3 semaines, ça fait 3 semaines ayagi i d-teṭṭafareḍ, tura, 3 semaines après, ay d-teqqareḍ ur d-heggaɣ ara iman-iw. D acu-t wagi? Xaṭi, ur ẓriɣ ara les questions ara d-tpoziḍ. Ur ẓriɣ ara ma la question ara d-tpoziḍ. Yaxi kečč d ineslem teɣriḍ, teẓriḍ. Ẓriɣ, ẓriɣ. Sɛeddi-d winna, sɛeddi-d winna k-d-istewtiwen ar tmeẓẓuɣt, sɛeddi-yi-t-id. Apparemment, il a plus à dire que toi. Aḥeqq win i ɣ-d-ixelqen. Apparemment, il a plus à dire que toi. Keččini t'as rien à dire, winna yellan ar tama-inek, il a à dire. Aḥeqq, srid-ak din. Aḥeqq win i ɣ-d-ixelqen, ara aql-i deg texxamt weḥd-i, ar teɣleq tewwurt s la clé. Akka belli kula d arraw imecṭuḥen ur d-keččmen ara, mačči kan tesweswiseḍ hadi ara. Waḥeqq Allah lɛaḍim. Vas-y, ad k-fkeɣ 2 minutes, sefhem-aneɣ-d d acu umi qqaren واللائي لم يحضن min surat ṭṭalaq. Vas-y. Nniɣ-ak-tt-id, ma tebɣiḍ l'aya, teɣriḍ-as-d tefsir i lɛibad, iwacu ara s-d-ɛawdeɣ nekk d acu s-d-nnan, d ṣṣiɣar, akka? Ma tebɣiḍ amek i d-ttekksen inselmen, ansi d-ttawin les sources-nsen, amek i ttṭebbiqen ddin-nsen yinselmen, mačči s deux mots-agi n l'aya. Ad ṭṭfen akk nnuṣuṣ i yellan, ad ẓren lfuqaha, ad meyyzen d acu d lmuṭlaq, d acu d lmuqeyyed, d acu d nnasex, d acu d lmensux, d acu akk, ad ṭṭfen, umbeɛd ad ffɣen s lḥukm lfiqhi. Mačči ay d-tiniḍ tenna-d kan tagi, dayen, allez, assalamu ɛlikum. Mačči akkagi. Ṣafi tura teqqareḍ-d awal n lfuqaha daɣen i iṣeḥḥan. Amek? Ṣafi d awal n lfuqaha i iṣeḥḥan. Mačči akka i d-nniɣ, ur d-nniɣ ara akka. Acu ad d-yini fiqh Ccafiɛi, acu tenniḍ di fiqh Ccafiɛi, iṣeḥḥa neɣ ur iṣeḥḥa ara? Llan rebɛa lmadahib, llan yezmer ad iɣleḍ Ccafiɛi, yezmer ad iɣleḍ Malik, yezmer daɣen ṣeḥḥan, mxalafen imi sin ṣeḥḥan. I tura, hak, bɣiɣ ad ẓreɣ ma yella s kra n yineslem umi fkiɣ amikru, ad iyi-d-yettmeslay am akka i tettmeslayeḍ keččini. Mačči akka i ttemsefhameɣ, akken i yella lislam. Ma tebɣiḍ ad Akken i yella lislam, akken i yella lislam. Akken i yella lislam. Akka i d-qqareɣ lislam, واللائي لم يحضن. واللائي لم يحضن جميع العلماء، جميع الأئمة. التفاسير، لقد إيه، تفاسير، ولي تفاسير، طبري، ابن كثير، الجلالين، مجاهد، ابن عباس، القرطبي. التفاسير، nniɣ-ak-d ula d nekk à l'avance, nniɣ-ak-d akk, nniɣ-ak d ṣṣiɣar. D ṣṣiɣar, d'accord, d ṣṣiɣar, d ṣṣiɣar. Ilaq ad tfehmeḍ déjà. Acu tenniḍ di Muḥemmed, acu tenniḍ di Muḥemmed, xatim l'anbiya, i izewǧen akked teqrurt n 9 snin? Tenna-d Ɛica, ummuka Ɛica qalet. Nniɣ-ak-d lɛurf deg lweqt-nni, yesmeḥ annect-nni. Deg Marikan, 1800, Acimi ur t-yekkis ara Muḥemmed? Acḥal les victimes, acḥal les victimes, tullas timecṭaḥ, ar ass-agi mazal ad zewǧent tullas timecṭaḥ? Ulac. Zewǧent tullas timecṭaḥ d lɛurf. Xaṭi, ulac tagi. Ur yettekkes ara Muḥemmed ayen yellan deg lɛurf n la société, ma ur ixulef ara lislam. Yefka-yak-d win ixedmen un crime après, il est responsable zdat Rebbi subḥanu, netta ara iḥasben fell-as. Acimi yenɣa Muḥemmed imdanen? Acimi ten-yenɣa Muḥemmed imdanen? Muḥemmed yenɣa imdanen yestahlen ad mmten. Twalaḍ? Acu s-yexdem Kaɛb ibn al-Acraf? Acu s-yexdem Kaɛb ibn al-Acraf? Nniɣ-ak-d win i yenɣa akk Muḥemmed, 13 n sna neɣ 10 snin lgirra i yexdem Muḥemmed, ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Uklan akk lmut. Nɣan al 1500. Uklal, win i yenɣa Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yuklal lmut définitivement. ما هو حكم المرتد؟ ها؟ ما هو حكم المرتد؟ La, la, tettpoziḍ question ccɣel sin ǧib. Tella lḥaraba, tella winat akka, lmurtad mačči akk i t-ittnuɣun. المرتد على دينه، المرتد على الإسلام، الذي كان مسلما ثم ارتد على الإسلام، ما هو حكمه؟ Illa lmurtad lmuḥarib, illa lmurtad lmusalim. Lmurtad lmusalim, ad isahel Rebbi fell-as, yenna-yas yiwen n Leɛrab, yenna-yas i Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas: رد علي، رد علي بيعتي. Yenna-yas: ruḥ. Acimi tsetḥaḍ ad d-tiniḍ هو القتل؟ Ur d-nniɣ ara. Nniɣ-ak-d win yellan lḥaraba d lqatl, win yellan mačči d lḥaraba lmusalim, ad iruḥ ad isahel Rebbi fell-as. Akka i k-d-nniɣ, lmuḥaraba, win yelsan. Anda d-yura wawal-agi? Anda d-yura wawal-agi? Anda d-yura wawal-agi? Tenna Saɛid lḥadit, sla Si Ɛebdellah Rucdi. Anwa-t Ɛebdellah Rucdi, anwa-t? C'est un docteur deg Lazhar, yesɛa une vidéo deg YouTube, thedder-d ɣef annect-agi. Ɛebdellah Rucdi-agi yif Lqurṭubi, yif Ibn Kathir, yif Ṭabari, yif Ibn Taymiya. Hati, la, ur d-inni wara yif, contraire, yenna-yak d lecyux-iw, serset-iten f uqerruy-is, mais ifhem-d akken i fehmen nutni daɣen i lecyux-nni. Akkagi, yenna-yak lḥaraba, d nneṣ deg Nasa'i i yella, d nneṣ ma yella d lḥaraba. Tu n'es pas sincère. Tu n'es pas sincère. Tu n'es pas sérieux. Qqar ber sincère, lliɣ atan fkiɣ-ak-d la référence. C'est un docteur deg Lazhar. Ruḥ sel-as d acu i k-d-yefka, yefka-d nnuṣuṣ-nni-ines. Yefka-tt-id deg la télévision, tt-id-ihedder. Mačči nekk i kem-tt-id-yenna, Ɛebdellah Rucdi, atan. القرآن صالح لكل زمان neɣ xaṭi? Bien sûr, bien sûr. ولكل مكان. Bien sûr. I lɛurf-nni ɣef i tettmeslayeḍ, amek ihi daɣen? Lqur'an yefka-yak-d les critères, akka. Umbeɛd la société, lɛurf-nni mu yemxalaf ara d Lqur'an, s'il offense pas Lqur'an, ixulef ara ccariɛa en général, lɛurf ad iqqim. Acu tenniḍ di rriḍaɛ lkabir? Rriḍaɛ lkabir tagi, c'est من أتفه الشبهات i s-qqaren tagi. Tfehmeḍ? Rriḍaɛ lkabir, c'est une seule exception valide une seule fois pour un seul homme. En plus, ur teṭṭiḍ ara tabbuct tmeṭṭut-nni, malgré que tella d yemma-s deg winat. Teẓriḍ, wi k-d-yennan ur yeṭṭiḍ ara? Ur yeṭṭiḍ ara, parce que anta taktabt deg wagi d-yura ur yeṭṭiḍ ara? Nekni di tektabt neɣra. Admettons yeṭṭeḍ. Admettons yeṭṭeḍ. Ah, admettons yeṭṭeḍ. Yerna admettons yeṭṭeḍ, yerna admettons c'était le seul cas. C'était le seul et l'unique cas, et c'est l'aya-nni jamais ad tɛawed ad tettwasexdem. I tura keččini tzemreḍ ad yi-d-tiniḍ, amek ma tzemreḍ ad yi-d-tiniḍ, ma tzemreḍ ad yi-d-tiniḍ, rju kan a gma, ma tzemreḍ ad yi-d-tiniḍ melmi i tesɛa ayefki tmeṭṭut ur nuriw ara? Melmi i tesɛa tmeṭṭut ayefki i wakken ad tessuṭṭeḍ? Ur tesɛi ara, anwa i k-tt-id-yennan tesɛa ayefki? Suhayla tesɛa ayefki deg idmaren-is, mi truḥ ar Muḥemmed, tenna-yas, yenna-yas ssuṭṭeḍ-itt. Ur ẓriɣ ara, tagi ula ma tebɛeɣ-tt. Tameṭṭut, melmi i tseɛɛu tmeṭṭut ayefki deg idmaren-is? Melmi i tseɛɛu tmeṭṭut ayefki deg idmaren-is? Teẓriḍ belli ur tesɛi ara dderya? Ṣafi tesɛa dderya. Ur ẓriɣ ara, nɛegg wala ma ẓriɣ. Mačči d lɛalem ad k-d-iniɣ. Tura nekk nnan-d tamacahut-nni, nnan-d belli ama d Ḥudayfa, ama d Suhayla, ur uriwen ara, d l'adoption kan i xedmen, sɛan, ils ont adopté Salim, yerna Salim yuɣal d argaz s cclaɣem-is. Ma tebɣiḍ ad k-d-ɣreɣ azekka, ad k-d-fkeɣ la réponse, ma yili live, ad k-d-ɣreɣ le prochain live, ad k-d-nadiɣ. Siwel-iyi-d. Acu tenniḍ di Lqur'an i ixuṣṣen, am rriḍaɛ lkabir, axaṭer قالت عائشة، أمك عائشة قالت نزلنا 10 رضاعات معلومات ثم نسخن بخمس معلومات. وكان الرسول كما كان يقرأ فيها من القرآن. Yella nnasex d lmensux fi Leqran, steɛṛfen yes-s yinselmen n wass. Anda yella le verset-agi, le verset, l'aya-agi anda tella di Leqran, ayat rriḍaɛ lkabir? Tagi, ayat rriḍaɛ lkabir, xaṭi d lḥadit-agi, sina arḍiɛi. Ma tella a gma l'aya, قالت عائشة نزلت آية الرضاعة 10. Ma tella d l'aya, ur ttini ara lḥadit-agi, ma tella d l'aya, ṣafi. Ṣafi, tella d l'aya, mais Atan ak-t-id-qqareɣ, lḥadit ṣaḥiḥ i yellan un peu partout, yerna yella di Lmuwaṭṭa. Atan ur sɛiɣ ara l'accès à la vidéo tura, raja kan tura. Ahan ak-t-id-qqareɣ, tfehmeḍ taɛrabt? Fehmeɣ taɛrabt. عن أمك عائشة قالت نزلنا من القرآن آية الرضاع، نزلت 10 معلومات، ثم نسخن بخمسة معلومات. وكان الرسول كان يقرأ، rǧu kan ad qelbeɣ anda yella, ad k-t-id-ɣreɣ seg winna, isem-is, si Lmuwaṭṭa. Anda tella Lmuwaṭṭa, anda yella? Semmeḥ-iyi kan, ur tt-id-ufiɣ ara, aṭas tektabin i d-yezzin, mačči d yiwet. Wakken yeɛni ad k-t-id-ɣreɣ swaswa kan, anda yella Lmuwaṭṭa-nni, ɣur-k mi t-rriɣ. Mais après, inchallah, il te 2-3 minutes ad k-poser des questions, maɛlic. Nekk ad k-d-rreɣ, ma yella f tineslemt, ma yella f Muḥemmed ay d-testeqsiḍ, nekk ad ak-d-qelbeɣ taktabt, ad ak-d-rreɣ taktabt, ad k-iniɣ ad d-ɣreḍ. Tebɣa ad seqsiɣ f lislam, ssneɣ ad truḥ ad seqsiɣ. Wali acu, wali, atan wali acu tenna Ɛica, ma tuɣaleḍ ɣer sidi, dagi ad twaliḍ. Ḥadit ṣaḥiḥ di Malik, di Lmuwaṭṭa i yura. عن عائشة، قالت عائشة زوج النبي إنها قالت: كان فيما أنزل من القرآن 10 رضاعات معلومات يحرمن، ثم نسخن بخمس معلومات، فتوفي رسول الله وهو فيما يقرأ من القرآن. Nẓer lḥadit-agi, est-ce que ṣaḥiḥ? Est-ce que lḥadit-agi ṣaḥiḥ, existe? صحيح، صحيح وصريح. Xaṭi, ma yella ṣaḥiḥ, ad vérifier. صحيح وصريح. Ad vérifier. عن أمك عائشة. Xaṭi, Lqur'an, akken i t-id-yeǧǧa Muḥemmed, ur yenqis ara deg-s lḥerf. Ya. Lḥerf. Ya, ṣafi, ma yella ur teɣriḍ ara, ur teẓriḍ ara, gma. Xaṭi, lḥadit-agi, lḥerf ur yenqis ara. Ẓriɣ 2015, 2015, ufan-d Birmingham, deg l'Angleterre. La Bible, ass-nni, ass-nni, yeɛni, wallah, ça m'a fait mal, wallah. Ça m'a fait mal parce que ugadeɣ akken i tt-yerr dinna, ifettu-yaɣ dinna, ad t-yesɛel Rebbi fell-as, c'est son droit. Akka aql-i ttɛiceɣ deg tmurt n les chrétiens, d'ailleurs, ça me dérange pas, mais belli kan ad yettdifiya, ur tezmireḍ ad as-d-terreḍ, wala ɛriɣ ad lḥal, yeɛni, ur tezmireḍ akk ad as-d-terreḍ, yeqqar-ak je défie win i d-yefkan nnṣ-agi, je défie tagi, je défie tagi. Ur yeẓri ara f acu d-meslayeɣ, ur yefhim ara f acu d-meslayeɣ. Xaṭi, yenna-yak je défie, ma tella win i d-yennan à part Maṣer, yenna-d la Bible neɣ takka, neɣ f teḥrif la Bible, yeffeɣ-d seg-s les défis, wallah, a sidi, j'aurais aimé, bɣiɣ ad t-rreɣ, maɛlic. Tikkelt-nniḍen, inchallah, awi-t-id, semlil-aɣ-d nekk yid-s, ad serseɣ jdid seg ṭṭaq akken i s-qqaren teqcicin timecṭuḥin. Lina a gma, ad tettmeslayeḍ, ad teqqareḍ, ad teqqareḍ ttcawaren taqrurt tamecṭuḥt, atan anda ttcawaren taqrurt tamecṭuḥt. Ahan imdanen ad d-qqaren ayen akken i d-tenniḍ akk ur iṣeḥḥa ara. Acu nekkni di tektabt, di bab isti'mar al-bikr wa thayb. Ur iṣeḥḥa ara lḥadit-agi. Ur iṣeḥḥa ara. Nadi-t-id. Nadi-t-id, ad nadiɣ. Efk-iyi-d 2 minutes, aql-i sɛiɣ l'ordinateur zdat-i, ma bɛed ad 2 minutes. Ruḥ ar Ibn Maǧa, Kitab Nnikaḥ. Raja kan, xaṭi tura ad nadiɣ f lḥadit, raja, sna amek yettmeslay. باب استئمار البكر والثيب. ولا البكر حتى تستأذن، وأذنها، neɣ إذنها الصمت، neɣ الصمت. Tagi, c'est juste la façon, winat. Non, kečč teddmeḍ-iyi-d yiwen lḥadit anida truḥ-d yiwet ar Muḥemmed, tenna-yas ur yeɛǧib ara lḥal, baba, bla bla. Acu, ahan kan dagi yeqqar أذنها الصمت. Acu d lmeɛna-s ṣṣamṭu-yagi? Ṣṣamt, c'est qqaren-as السكوت علامة الرضا. Tagi ur tessin ara lḥadit-agi d-nniḍ akka, mais السكوت علامة الرضا, i s-qqaren, c'est tout, mais la deg lɛurf-nsen daɣen ṣṣamt, taqcict tessetḥi, ur d-terri wara, tessetḥa truḥ akkagi, acu d ayen? Tagi daɣen, ilaq ara daɣen tessetḥa, parce que c'est un sujet tessetḥint, tessetḥa seg-s teqcict ulac. Lakin Ad ak-d-rnuɣ yiwen, imi kečč d asunni, acu teẓriḍ ara acu yellan di tektabin-inek? باب الرجم. Oui. قال عمر بن الخطاب، قال عمر بن الخطاب. Acu d-yenna Ɛumar Lfaruq? La, ma ẓriɣ. قال عمر بن الخطاب: لقد خشيت أن يطول بالناس زمن حتى يقول قائل: ما أجد الرجم في كتاب الله، فيظل يترك فريضة من فرائض الله، ألا وإن الرجم حق إذا أحصن الرجل وقامت البينات أو كان حامل أو اعترافا، وقد قرأتها وقد قرأتها في القرآن، الشيخ والشيخة إذا زنيا فارجموهما البتة، رجم رسول الله ورجمنا بعده. Anda yella lversi-agi? والشيخ والشيخة إذا زنيا. Tagi lḥadit-agi ḍɛif, premièrement. Ḍɛif. Wagi lḥadit ḍɛif. Ad teẓreḍ. Deuxièmement, rrajm yella deg lislam. Acimi ḍɛif lḥadit-agi? Acimi ḍɛif? Parce que lɛulama ḍeɛfen. Lɛulama imezwura, mačči send iḍelli, mačči. Anwa t-iḍeɛfen? Tzemreḍ ad d-tbedreḍ anwa t-iḍeɛfen? Ḥeqq Rebbi, ma tebɣiḍ ad k-d-bedreɣ, direct nniḍen, efk-iyi-t-id, kseb-iyi-d les questions, ḥeqq Rebbi, akk-it kullec. I lukan ad k-d-ddmeɣ Lbuxari, ay d-tiniḍ ḍɛif. Ur d-qqareɣ ara ḍɛif, ad k-d-iniɣ ad nadiɣ, ad k-d-iniɣ ad nadiɣ d acu d-nnan lɛulama. Tessneḍ awal-nni, anaktaha ya Maɛiz. Tessneḍ awal-nni, anaktaha ya Maɛiz? Ur ssineɣ ara, xaṭi. Atan ihi. Iruḥ-d Maɛiz. Yiwen isem-is Maɛiz ar Muḥemmed, yenna-yas: "طهرني, rjem-iyi, طهرني." Acimi ad k-ṭehreɣ? Yenna-yas: "زنيت." Muḥemmed iqelleb, yenna-yasen: "Ay atmaten, yella win issnen wagi, ma yedderwec neɣ ur yedderwec ara?" Nnan-as-d, iqelleb, nnan-as: "Ur yedderwec ara." Yuɣal tikkelt nniḍen ar Muḥemmed, yenna-yas: "طهرني, rjem-iyi a Muḥemmed." Yenna-yas: "Ɣef wacu?" Yenna-yas: "Zniɣ." Muḥemmed yesteqsa, yenna-yasen: "Ma yesker, ma ikeyyef lkif?" Nnan-as-d: "Ur ikeyyef lkif, ur." Daɣen yuɣal tikkelt nniḍen ɣur-s, daɣen yenna-yas: "طهرني يا رسول الله." Tikkelt-nni Muḥemmed acu s-yenna? Yenna-yas: "أنكتها يا معز؟" D acu d problème? D acu tuɣa? Seg i d as-d-yenna, seg i, ma tzemreḍ ad d-tiniḍ awal-agi s teqbaylit, ur cukkeɣ ara. Yenna-yas: "أنكتها يا معز؟" Yenna-yas: "نعم." Dɣa فرجمه رسول الله. Ih, mbeɛd, acu d problème tura wannect-agi? Acu tenniḍ di rrjem keččini? Acu tenniḍ di rrjem? Yerna acu tenniḍ di lversi-agi, di lversi-agi i ixuṣṣen di Lqur'an, ayat rrajm, yettwatbet belli txuṣṣ, kečč hana teqqareḍ ḍɛif. Nadi-d ad teẓreḍ. Ruḥ awi-d les références. Ya, nruḥ ta Yusef, aya. Atan wwiɣ-ak-d la référence Sunan Ibn Maǧa. Yerna tura ad k-t-id-ddmeɣ si Abi Dawud, ad k-t-id-ddmeɣ akk si lmaraǧiɛ-nwen. Ma tebɣiḍ ad k-d-fkeɣ ayennat, tebɣiḍ ad k-d-fkeɣ isem-is, ad k-d-fkeɣ les références, d acu i d-yennan iḍɛef, ad k-t-id-fkeɣ, pas de problème, ad d-aliɣ tikkelt nniḍen, ad k-t-id-fkeɣ. Ṣafi, yeskiddib Ɛumer ben Lxeṭṭab. Ur yeskiddib ara Ɛumer ben Lxeṭṭab, yeskiddib win i d-ixedmen lḥadit-agi f Ɛumer ben Lxeṭṭab. Alors, dagi d Abu Bakr ben Abi Cayba, عن محمد بن، ومحمد بن الصبح، قال: حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله بن ابن عباس قال: قال عمر. Anwa ur nṣeḥḥa ara di la chaîne-agi? Ur ẓriɣ ara, Allah, ma ssneɣ. Lukan ma cfiɣ ara, ur ṣeḥḥan ara deg la chaîne. Ibn Cayba, akka mi i d-tenniḍ akken Ɛumer yaqtulu ayennat, yella yiwen daɣen izeg-s yaqtulu lqummal. Bon, malgré que c'est pas la fin du monde, ma yenɣa-t lkif, ma tuli-d f ufus-is. Mais yeffeɣ-d lḥadit-nni ḍɛif daɣen, quand même, mais malgré que c'est pas la fin du monde, ma yenɣa-t lkif. Après, yella yiwen urgaz deg Ibn Cayba-agi déjà, yella yiwen urgaz dinna, ixelḍ-d, ur iṣeḥḥa ara lḥadit-is. Ur refden ara fell-as inselmen lɛilm-nsen. Ur ẓriɣ ara ansa teskiddibeḍ, ansa teskiddibeḍ laḥadit, ad teqqareḍ lmaraǧiɛ ur tesɛiḍ ara, i wakken ad d-tbeggneḍ belli ur iṣeḥḥa ara. Ur sɛiɣ ara deg uqerruy-iw, ur qqareɣ ara deg uqerruy-iw, ur sɛiɣ ara deg uqerruy-iw. Nniɣ-ak tikkelt i d-iteddun, b Rebbi, ncallah, ma tebɣiḍ ad d-aliɣ, ad k-d-fkeɣ akk laḥadit-agi. Ihi tikkelt nniḍen, awi-yi-d, tikkelt nniḍen mi ara d-taliḍ, heggi-yi-d ay d-tmeslayeḍ ɣef ṭṭalaq ṣṣaɣira. Ḥalal fi Lqur'an, ṭṭalaq ṣṣaɣira, mačči zzawaǧ ṣṣaɣira, ṭṭalaq ṣṣaɣira, f ay ttmeslayeɣ. Ssarameɣ ay d-tawiḍ taḥawct ɣef ṭṭalaq ṣṣaɣira, ay d-tawiḍ taḥawct ɣef mulk lyamin, ad aɣ-d-txedmeḍ taɛrif mulk lyamin. F ay yettmeslay Allah di Lqur'an. D l'esclave-agi, atan ak-tt-id-nniɣ kan akka à l'avance, ha? D l'esclave, amek i tettwaliḍ keččini di Acraf Lmursalin i yesxedmen aklan 25 taklatin? Ha? Acu tenniḍ? L'esclave, Marianne Teṭṭiḍ, l'esclave. Llan, ma yesmeḥ-iyi, tura kečči ad ruḥeɣ ar la guerre, akka truḥeḍ ar la guerre. Marya Lqebṭiya, Marya Lqebṭiya, mačči si la guerre i tt-id-yewwi, d fkan-as-tt-id d akadu, yejmeɛ-itt d akadu. Acimi truḥeḍ ihi ɣer la guerre, tezwareḍ ɣer la guerre, yerna la guerre-nni, anwa i yettruḥun ɣer la guerre, d netta i ixeddmen lɣazawat. Netta i ixeddmen lɣazawat? Ih. Ssebba i la guerre-nni, ilaq ad tnadiḍ i wacu yexdem lɣazawat-nni daɣen, akka? I wacu yexdem lɣazawat? Aha, sani naḍ i wacu yexdem lɣazawat? I wacu yexdem lɣazawat? I wacu yenɣa imdanen? Acimi yenɣa imdanen? Yenɣa imdanen axaṭer ugin ad amnen s ddin-ines. Amek? Acimi yenɣa, acimi yessufeɣ les Banu Naḍir? Les Banu Naḍir, acimi ten-issufeɣ seg yixxamen-nsen? Banu Naḍir-agi, ẓriḍ anwa i ten-issufɣen deg uxxam-nsen? Mačči d Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i ten-issufɣen. D ljuj i d-xtaren nutni s iman-nsen. Akka qqareɣ ssebba, la cause, ssebba, ur reggel ara, sel acu k-d-nniɣ. Acimi i ten-issufeɣ, acimi? Pourquoi? Ẓriɣ lḥaǧa tamezwarut i yexdem Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ass-nni, ass-nni. Ur ak-ttmeslayeɣ ɣef les Banu Naḍir, acimi i yessufeɣ les Banu Naḍir, acu s-xedmen? Oui, d'accord, tu as répondu. J'ai 30 secondes. Ur yettruḥ ara s anida nniḍen, ma yella s anida nniḍen, c'est pas la peine, meslay-d ɣef les Banu Naḍir. Aqerb-ak d-hedreɣ ɣef Banu Naḍir. Vas-y. J'ai 30 secondes ad hedreɣ. Vas-y. Ass-nni i iruḥ Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ɣer Lmadina, yewweḍ, lḥaǧa tamezwarut, parmi les premières choses i yexdem, yestenya le pacte des Juifs. Qqaren-as watiqat Lmadina, neɣ la ma cfiɣ isem-is akk exact akka. Yestenya-tt yid-sen. Mbeɛd sɛa des bandes, c'est un contrat, en quelque sorte. C'est une, un pacte. Un pacte yid-sen. Une alliance, une alliance. C'est une alliance, d lqanun i yejmaɛen, umbeɛd xedɛen l'alliance-nni. Deg wacu, vas-y, vas-y, deg wacu, deg wacu, deg wacu, ur d-qqar ara xedɛen, deg wacu, vas-y, ini-d, ini-d deg wacu xedɛen, deg wacu xedɛen les Banu Naḍir. Isker-d Aɛrab, isker-d Abu Sufyan, iruḥ ad xedmen ayen. Teɣriḍ neɣ ur teɣriḍ ara? Abu Sufyan. Ṣṣbeḥ-agi sliɣ wagi, comme par hasard. Les Banu Naḍir. Comme par hasard, wallah lɛaḍim. Raja, belli ur ɣelṭeɣ ara. Yak Banu Naḍir d win ay d-tella, ayna, baba-s n Ṣafiya, Bnu Ḥayay-nni. Ala, winna d Xayber. Winna d Xayber. Banu Naḍir d aneggaru, ihi? Banu Naḍir, axaṭer llant tlata, tagi ur tt-ssineɣ ara, ihi, tagi ilaq ad nadiɣ fell-as. Ssneɣ snat, yiwet ixdeɛ. Atan ihi, tikkelt nniḍen a gma ma ad d-tessiwleḍ. Tagi ur sliɣ ara, tagi ur sliɣ ara. Akka? Ulac fell-as, ulac fell-as. Tagi ur sliɣ ara, tella tin n Lḥuyayni ben Lexṭab. Tikkelt nniḍen a gma, tikkelt nniḍen. Akka? Tikkelt nniḍen ma yi-d-tessiwleḍ, ẓer kan, xas ad ttmeslayeɣ ɣef usujet nniḍen, acu keččini, exceptionnellement. Atan ilaq ad tqebleḍ déjà deg live-ik, belli kan ẓer ɣef acu tettmeslayeḍ. Ala, ala, bɣiɣ ad d-mmeslayeḍ min lmerǧeɛ wa lmaṣder, xaṭer ad testeɛtuɛeḍ akken i d ak-yehwa, ur k-id-iṣaḥ ara. Ur steɛtuɛeɣ ara, ḥqa. Nadi-d akk lehdur-agi, atan c'est enregistré. Nadi-ten-id akk, ma tufiḍ deg uqerruy-iw ur d-heddreɣ, ur tufiḍ. Ahan, ak-ssutureɣ lmaraǧiɛ, ulac, tugiḍ ad d-tbedreḍ. Ahan, bedreɣ-ak-d Ṭabari, ddmeɣ-ak-d Ṭabari, wali, wali amek i tgam, wali amek i tgam. Sli-yi-d tura cwiya, sli-yi-d, sli-yi-d. Wali amek i tgam, amek i tgam. Ad awen-d-iddem bnadem tafasir lmuɛtamada. Tefsir-nni, ak-d-iṣeḥḥa tefsir-nni, ak-d tefsir-nni, ak-d ara teskadbeḍ, teskadbeḍ, txelqeḍ-t-id, min ak-d inselmen. Ṣafi, keččini testeɛrfeḍ belli, ṣafi testeɛrfeḍ keččini Muḥemmed, asmi yuɣ Ɛica, tesɛa 9 snin, Ɛica tella tewweḍ d tameṭṭut, tezmer ad texdem axxam. Bien sûr. Ya, anda, anda, aucune preuve contraire, une preuve contraire. Teẓriḍ belli tella tettelɛab s les poupées-ines, tella tettelɛab s les poupées-ines, ur teẓri ara acu yellan, acu s-yeḍran. Tesɛa Barbie, i tesɛa Barbie, i d-texdem din, i s-d-yuɣ jeddi-s yemma-s. Ah, d lekdab, d lekdab. D lekdab. Tesɛa tipupilin, ɛelmeɣ, ɛelmeɣ. Ah, acimi tettṛebbibeḍ ihi? Acimi tebɣiḍ ad tesɛeddiḍ s tmesxir? Tesɛa, tesɛa les poupées, tesɛa les poupées. Tesɛa les poupées, tesɛa les poupées. Ṣafi, tin ileɛben s les poupées, tzemreḍ ad ig wergaz n 53 sna axxam yid-s. Sliɣ ak-d-iniɣ, sliɣ ak-d-iniɣ. Ala, ak-ttmeslayeɣ, la, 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 ur steɛtuɛ ara. Ini-yi-d amek tameṭṭut taqrurt ay yettelɛaben s les poupées, tumneḍ belli ad teg axxam akked wergaz i yesɛan 53 n sna. Sliɣ tura, atan tebdiḍ tɛeggeḍ, axaṭer nekk kkiɣ-ak-d ulac akk ansa i d-tekkiḍ, kkiɣ-ak-d, répondre-ak-d belli lislam ur yesɛi ara défaut. Bɣiɣ ad ẓreɣ alɣi-k, bɣiɣ ad ẓreɣ alɣi-k, alɣi-k i iqeblen ayagi, tumneḍ belli Muḥemmed yekka-d sɣur Rebbi, ah? Bien sûr, Rebbi ma yella un gramme de doute. Teẓriḍ acu ak-iniɣ? Teẓriḍ acu ak-iniɣ? Ɛli Ɛaṭiya. Sliɣ ak-d-iniɣ, tura la question-agi d-tpoziḍ akkagi, wacu k-d-nniɣ akkagi, wacu k-d-nniɣ akkagi, yuɣ-as-d Rebbi deg winat, ilaq ad yi-tesleḍ. Qqaren-as Sidi, c'est un Américain, Ɛli Ɛaṭiya-agi deg Marikan, sɛan. Ad k-ttmeslayeɣ ɣef Muḥemmed, ad tettmeslayeḍ ɣef les Américains, ur tettsetḥiḍ ara? Iwa, ur tettsetḥiḍ ara, xaṭi, c'est pas, ur tettsetḥiḍ ara ɣef les Américains. Ad k-ttmeslayeɣ ɣef Leqran, ad k-ttmeslayeɣ ɣef lmaraǧiɛ lquraniya, lislamiyya, ad tettmeslayeḍ ɣef les Américains. Hedreɣ-ak-d acu i s-yenna wagi ɣef la poupée-agi. Mais je m'en fous royalement acu s-yenna, bɣiɣ ad ẓreɣ acu d-yenna Muḥemmed. Voilà, tebɣiḍ ad k-d-iniɣ ayen i tebɣiḍ kečč. Ah, la, bɣiɣ ad ẓreɣ, bɣiɣ acu d-yenna Muḥemmed, ad tmeslayeḍ ɣef Muḥemmed. Ad yi-d-tefkeḍ imedya, ad yi-d-tefkeḍ des exemples ɣef Muḥemmed, ad yi-d-tefkeḍ des exemples ɣef Ɛumer Lfaruq, Ɛumer Ibn Bekkar, wagi, ad yi-d-tefkeḍ acu i k-yettawin ɣer les Américains. Asmi xaṭi mačči d les Américains i d-heddreɣ. Meslay ɣef Muḥemmed, meslay ɣef Muḥemmed. Ttmeslay ɣef Muḥemmed, meslay ɣef Muḥemmed. Bɣiɣ ad répondre à la question-inek, mačči d Muḥemmed i d-meslay, meslay tefkiḍ-iyi-d la question. Tpupit. Akka i d-thedreḍ, neɣ xaṭi? Ilaq ad teǧǧeḍ ad répondre à la question-inek. La, ipozi-as-tt yiwen deg le débat, c'est un Américain, ipozi-as-tt yiwen wagi Ɛli Ɛeṭṭi-agi. Ipozi-as-tt, yenna-yas amek tin yesɛan akkagi tipupilin, amek akkagi tpoz la question-inek exact. Ẓer d acu i s-yenna winna? Yenna-yas yemma tesɛa ar ass-agi, netta d argaz, yesɛa 30 neɣ 40 snin imir-nni. Yenna-yas yemma ar ass-agi tesɛa taxzant-is teččur d ipupilin. Tagi d netta. Tagi d taɣyulit i s-semmaɣ nekk, tagi d taɣyulit tamsarit. Twalaḍ les arguments mi dagi. Tagi qqaren-as taɣyulit tamsarit. Wali tura amek ad tettmeslayeḍ. Tu es en train d'essayer de justifier, tu es en train d'essayer de justifier l'injustifiable avec des âneries. Waḥeqq Allah lɛaḍim, mais c'est pas une ânerie, hein, ḥaca, ur d-tettṣeṭṭer ara taswiɛt-agi, mais c'est l'idée d-iniɣ, mačči des âneries. Nekk ttmeslayeɣ ɣef Acraf Lmursalin, son comportement, mais ur tezmireḍ ara ad tmeslayeḍ fell-as. Je suis fier de lui. Wallah, ar ttmeslayeɣ fell-as, aḥeqq Rebbi, j'approuve tout, ayen, chaque seconde deg lḥayat. Amek i tettwaliḍ Muḥemmed? Imaginons Muḥemmed, imaginons, wali, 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 wali. Imaginons Muḥemmed, netta akked Ɛica daxel n wusu, netta il avait, ad nini 55 ans, nettat elle avait 12 ans. Xaṭi, mi tesɛa 9 snin i yecbeḥ, ini 9 snin. Eh, bana biha fi tasiɛa, amek ad tettwaliḍ? Amek ad tettwaliḍ? Ahat tesɛiḍ yelli-k, ahat tesɛiḍ yelli-k i yesɛan 10 snin. Attan yelli tesɛa 9 snin, exact. Est-ce que tzemreḍ ad tt-twaliḍ? Est-ce que tzemreḍ ad tt-twaliḍ? Ad tt-twaliḍ ad txeddem cci-nni akked Rasul Allah? Rasul Allah sallallahu alayhi wa sallam, lukan tɛac deg lqern-nni, s lɛeqliya-nni, ma tesɛa lkur yewwḍen ar wanect-nni, imir-nni. Iniɣ ṣaliḥ li kulli zaman wa li kulli makan, ssunna lfeɛliya, ssunna lqawliya. Tura i d-hedreɣ f lɛurf, akka ihdu Rebbi, tura i d-hedreɣ f lɛurf. Ẓriɣ ay d-hedreḍ f lɛurf, umbeɛd ay d-hedreḍ ɣef ccubuhat, umbeɛd winna ḍɛif, winna ḥadit mersul, winna. Bien sûr, tagi tella deg lɛilm, tagi d tiktubin, d lmuǧelladat i yettwaketben, ummahat lkutub akken i s-teqqareḍ akken kečči. Mačči akka i iteddun l'islam, malheureusement, atan slan-ak-d yimdanen, tugiḍ, s timmad-ik i tugiḍ ummahat lkutub. Ilaq ad testeɛtɛeḍ neɣ ma ulac ça va pas. Ur ugiɣ ara ummahat lkutub, ugiɣ la façon i s-tettrittu ummahat lkutub. Lqurṭubi, Lqurṭubi, yenna-t-id ṣariḥun, yenna-yak, yeɛni ṣṣaɣira. Oui, bien sûr, mais nniɣ-ak di la Muḥemmed 53, Muḥemmed 5, wali tumneḍ s wergaz, tumneḍ s wergaz, yewwi-yak-d awal n Allah, netta 53 sna. Je m'en fous du 6e siècle neɣ du 7e siècle, netta d Rasul Allah, acraf lmursalin, buɛita raḥmatun lil ɛalamin, ṣṣadiq l-amin. Netta 53 sna, yekker-as i teqrurt n 9 snin. Yekker-as, yekker taqcict taqrurt-agi i d-heddreḍ akkagi. Nettat i ɣ-d-yewwin un tiers deg ddin-nneɣ. Acu ur s-tezmireḍ ara i wayen akken, ur as-tezmireḍ ara, ur as-tezmireḍ ara, ur as-tezmireḍ ara i wayen akken i d ak-d-tewwi Ɛica. Ur s-zmireɣ. Ur s-tezmireḍ ara. Wwiɣ-d un tiers deg ddin-nneɣ, Ɛica. Tura tzemreḍ ad tesseɣreḍ aqerru-k i wakken ad k-id-iṣaḥ wawal, ad testeɛtɛeḍ belli ata tmeslayeḍ, ma yagi ay d-tettmeslayeḍ akkagi, ayen yellan di Leqran ur tezmireḍ ara ad tmeslayeḍ di twacult-ik. Ayen i d-nniɣ? Ur tezmireḍ ara ad tmeslayeḍ ayagi akked yemma-k, akked baba-k, akked watmaten-ik, a tudert n Muḥemmed. Llant leḥwayeǧ ur tent-nhedder ara, ɛni mi ara d-ɣreɣ deg les cours, ayen la science, ruḥ ad d-ɣreɣ ayen deg deuxième année secondaire, mi ɣreɣ akken deg lycée, deg Iɣil Ɛli. Testḥim s tudert n Muḥemmed, testḥim ad tmeslayem s tudert n Muḥemmed, testḥim, testḥim ad tmeslayem, testḥim ad tmeslayem s layat lqur'aniya, testḥim ad tmeslayem s layat lqur'aniya. Ma testḥiɣ s Lqur'an, aḥeqq Rebbi, ma testḥiɣ la s Lqur'an, la s sunna, mi llant leḥwayeǧ ur s-id-qqareɣ ara i yemma, ur s-qqareɣ ara i yemma, sagi neɣra-d lmihbal. Acimi ilaq ad tẓer d tineslemt, ilaq ad tẓer, ilaq ad tẓer d tineslemt. Lislam d ddin, d lqanun, lqanun f kullec. Mi leḥwayeǧ ur s-qqareɣ ara i yemma, yemma ad truḥ ar tmeṭṭut nniḍen n lɛalma, ad s-tt-id-iniɣ, iwacu ilaq ad s-tt-id-iniɣ i yemma akk ayen i Tura keččini, tura keččini ɣef wakken fehmeɣ, limer ad ak-d-ldiɣ akk tiktabin-agi, yiwet yiwet ad teskiddbeḍ akkelli. Ala, wallah, ma skaddbeɣ, la, Lqurṭubi ṣṣeḥḥa, u yerna laya-nni tṣeḥḥa, akka i d-yenna Lqurṭubi. Akka akk lɛulama akk axaṭer dduklen fell-as. U keččini tqebleḍ ulac ugur. U keččini tqebleḍ ulac ugur. Mačči qebleɣ. Nniɣ-ak-d mačči akka i ttwalin inselmen ddin-nsen, inselmen mačči akka i ttinterprétin ddin-nsen. Ass-agi di l'Afghanistan, ass-agi di l'Afghanistan, ass-agi en Afghanistan, c'est un pays de musulmans. Ṭebbiqen ccariɛa lislamiya. Zewǧen, ttaɣen tullas timecṭaḥ, berrun i tullas timecṭaḥ. Acu tenniḍ? Ma irrispikti lɛurf-nsen, irrispikti nnuṣuṣ ccerɛiyya, ayen ilaq ad tili teqcict tewweḍ. I nekkni ɣer-neɣ s Iqbayliyen, acimi ur nzewweǧ ara tullas timecṭaḥ akked yemɣaren? Parce que nbeddel lɛurf-nneɣ, ibeddel lɛurf-nneɣ. Safi lɛurf-nneɣ yif lɛurf n lislam. Ur yif ara, ur yif ara, ibeddel lɛurf. Lɛurf deg Marikan, ur tezmireḍ ara i tineslemt, ur tezmireḍ ara akken tella tineslemt. Ilaq ad tessamneḍ iman-ik, ilaq ad tessamneḍ iman-ik, ilaq ad tessamneḍ iman-ik belli d tineslemt-nni i tfehmeḍ keččini, d tinna i iṣeḥḥan, dɣa ad tellas dans une position de confortabilité. Mačči akka i k-d-nniɣ, inselmen 14 n leqrun-agi, nutni ttɛicin akka, ur ttekksen ara. Acu tenniḍ di asbab n nuzul? Yella wasmi teɣriḍ asbab n nuzul? Mačči akk, ssneɣ kra, ssneɣ kra. Iṣeḥḥa neɣ ur iṣeḥḥa ara, ma ad ɣreɣ di asbab n nuzul, les causes de la révélation, iṣeḥḥa neɣ ilaq ad k-id-cawreɣ keččini, ay d-tiniḍ amek? Am lḥadit, llan igad iṣeḥḥan, llan igad iḍeɛfen. Acu tenniḍ di Muḥemmed, acu tenniḍ di Muḥemmed i yekksen sser ɣef Marya Lqebṭiya deg uxxam n Ḥefṣa, yerna yettwaṭṭef, yerna yessutur, acu tenniḍ di teḥkayt-nni? Tament i yečča, tament i s-d-tefka Ḥefṣa. Ah oui, safi, safi, tagi deg texxamt n Ḥefṣa, d lekdeb, ḥadit ḍɛifun jiddan. Deg mi yella di asbab n nuzul n surat n Teḥrim. Yella deg asbab n nuzul, neɣ deg asbab n nuzul, yella wayen iṣeḥḥan am lḥadit. Yah. Lḥadit, lḥadit, asbab n nuzul, yella wayen iṣeḥḥan, yella wayen iḍeɛfen. Taqsiṭ i iṣeḥḥan, tagi, yenna-tt-id Racid Ḥamami, yenna-tt-id akk tagi. Ẓriɣ tura, teẓriḍ ccubuhat-agi tettawiḍ akka, ttwafẓent. Safi, d nekk ad t-id-yettawin, mačči d ayen yellan di tektabin-nwen ay d-ttawiɣ. Llant tektabin, llant tektabin mi ḍeɛfent inselmen, safi 13 neɣ 14 leqrun-agi, kna n wagi iṣeḥḥa wara, yeskiddib urgaz-agi d-yewwin akka lḥadit-agi, d akeddab wagi. Anwa deg-sen, anwa deg-sen, anwa deg-sen, anwa deg-sen? Sɛiɣ ara deg uqerruy-iw, nniɣ-ak-d, ma tebɣiḍ ad k-d-awiɣ, ini-yi-d akk xmi-d la liste, ad k-id-awiɣ, bṛebbi, ncallah. Axbar, alors, di la liste-agi sersen-d axbar n Muḥemmed Ben Menṣur Ṭṭusi. Ẓriɣ ma d Ṭṭusi-agi, neɣ tura k-d-iniɣ ara, tura. Axbarani Ɛli Ben Ɛumar Ben Mehdi. U yerna k-d-awiɣ les références-inu. حدثنا الحسين بن إسماعيل المحملي، المحاملي. Ih, ih, tura k-d-iniɣ. حدثنا عبد الله بن شبيب. Sli kan, efk-iyi-d tura, efk-iyi-d ma tebɣiḍ tura, atan aql-ak d-ketbeɣ deg message. Akkit, ay txemmeɛ, ay d-ketbeɣ deg message. Akk ayen i f-id-hedreḍ, tenniḍ-iyi-d awi-yi-t-id, ad k-t-id-awiɣ la prochaine fois, ncallah. Ssarameɣ, mais akka deg uqerruy-iw, ini-yi-d, ruḥ, atan wagini. Atan nniɣ-ak awi-yaɣ-d, xedmeɣ, ad aɣ-d-tḥemḍeḍ taḥawact ɣef ṭṭalaq. Ḥadit. Ṣṣaɣira fi lislam. Dqiqa tura, nekteb wagi, ḥadit Marya Lqebṭiya, Marya Lqebṭiya, fi, amek i s-qqaren, Lqebṭiya, kteb lvidyu i wagi tura. Ḥadit Marya Lqebṭiya, kan akka ad cfuɣ fell-as normalement, akka. Rnu daɣen, ṭṭalaq ṣṣaɣira. D acu-t problème tura n ṭṭalaq ṣṣaɣira-agi? Belli ad xedmeɣ la recherche-nni bien, bien ficelée. Ih, amek i k-yefk wul-ik, awal-ik, ad txedmeḍ tuzuft akked teqrurt tamecṭuḥt, tin ur newwiḍ ara s ussan n tarda, لم تبلغ المحيض. Anwa i k-d-yennan? Tagi tura, tagi tura twalaḍ. Tagi twalaḍ. Atan la, yefka-d les critères n l'islam belli ad tezweǧ teqcict-nni déjà. Ilaq ad tili tesɛa les critères-nni, neɣ xaṭi? Tesɛa les critères-nni, yeɛni tili consciente, tili consciente. Mi teggeḍ ad teqbel zzwaǧ, ad teqbel iberdan. Tagi bla ma nudaɛ-d akk nneṣ, mi teggeḍ kan teqbel tezweǧ. الآية المباركة التي تقول: واللائي لم يحضن إذ طلقتم، الطلاق. Est-ce que tfehmeḍ-iyi-d deg ṣṣbeḥ qqareɣ-ak-d lmuqeyyed, d lɛam, d lmuṭlaq, d lmuqeyyed? Tanemmirt a gma, tanemmirt i keččini, ssarameɣ tikkelt-nniḍen ma ad d-tessiwleḍ, ssarameɣ ad tettmeslayeḍ s lmerǧa. Deux, trois questions. Ini-d, vas-y, ini-d. Tura kečči, ilaq ad yi-d-tefkeḍ la référence-inek. Belli ad d-tiniḍ tagi d lɛali, tagi diri-tt, tagi, s wansi d-tawiḍ les références, s wacu tettpijiḍ? Mačči les références n tektubin n yinselmen, xaṭi. Ma kečči, s wacu d les critères-inek, ccɣel d acu la maṣder ttecriɛ-inek, neɣ d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ acu n ddin, acu n ddin, tebɣiḍ ad teẓreḍ ddin-inu? Mačči ddin, pas nécessairement, la lɛibad ur sɛin ara ddin, sɛan lqiyam-nni-ines, lmabadi-nni-inek, lqiyam-nni-inek, les principes-inek, les valeurs-inek. Les principes humains, les principes humains, humains, humains. Humain-agi tura tettbeddil deg lweqt ar lweqt, neɣ xaṭi? D acu d principe humain? Ass-agi aql-aɣ, ass-agi aql-i ttidireɣ di 2022, Ass-agi ẓriɣ acu mi qqaren le civisme, le civisme, leqraya, ha? Ah, d'accord, les valeurs 22 tura, 2022. Ẓriɣ belli les années 70, akka, les valeurs humaines deg Marikan, d tid i nettappliki, veut, veut pas, on est influencé deg tmurt n Leqbayel, neɣ akka. Les médecins psychologues, les psychiatres deg Marikan, ad iruḥ yiwen ad s-yini que je suis homo, ad t-xedmen d ayen. Ad s-inin c'est une maladie, ad t-tritin et tout. Et puis, 2022, lukan ad d-yini ṭṭbib annect-agi, ad s-ḥebsen, ad s-kksen lpirmi-ines. Deg Lkanada, dagi ttɛiciɣ, ça fait waḥed trois, waḥed quatre, cinq semaines-agi neɣ d acu, sɛedda la loi, un père, ma yella mmi-s yenna-yas nekk je suis homo, sɛeddan la loi, yenna-yas interdit, c'est criminel, baba-s-nni ad iruḥ ad t-yawi, ad yeswani ar psychiatre. Teẓriḍ amek i beddlent les valeurs humaines? Tagi les valeurs humaines, est-ce que c'est une valeur humaine tagi, kečč tqebleḍ tagi? Deg Fransa, les valeurs humaines-agi, nekk tura i d-qqareḍ akkagi, interdit ad tezweǧ, ilaq ad tezmer, ilaq akka akk. Deg Fransa, ttefraqen les pilules baṭel. 11 n sna. 11 n sna, mi yesɛa wara droit ad tezweǧ uqbel 18. Xaṭi, d leḥram. Interdit, mačči d leḥram. Interdit, memnuɛ, manɛan batan ad tezweǧ uqbel 18 n sna, waqila deg Fransa, neɣ 17 neɣ d acu. Mi ferqen-as la pilule baṭel, aqcic-nni as-fken préservatif, taqcict-nni as-fken la pilule baṭel. Ata les valeurs humaines i tebɣiḍ ad tṭebbqeḍ deg la Kabylie, d wigi tebɣiḍ? Neɣ d zzwaǧ, ad tezweǧ, ad tt-iṣer wergaz, ad tt-iṣer wergaz. Bɣiɣ ad nṭebbeq mulk lyamin, nnikaḥ ṣṣaɣira. Mulk lyamin, mulk lyamin, lislam, ma tebɣiḍ ad nehder f l'esclavage, ad nehder fell-as. Mais atan les valeurs, tsemma les références-inek kečči. Mačči ad nehder fell-as, Muḥemmed izzenz arrac akked tilawin, neɣ ur izzenz arrac akked tilawin? Ixneɛ, tella l'esclavage deg lislam, ur tettara. Muḥemmed, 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 Muḥemmed. أشرف المرسلين، أشرف المرسلين yezzenz, أشرف المرسلين yezzenz. Yezzenz arrac akked tilawin, neɣ ur yezzenz arrac akked tilawin? Ur ẓriɣ ara ma yezzenz, ma yezzenz ara, ad tṛebbibeḍ, tebdiḍ ad tṛebbibeḍ, fkiɣ-ak aṭas n umikru, aṭas n wawal i k-fkiɣ. Ḥaca, ḥaca, wallah, walu mi kra trewleḍ-iyi, tgummaḍ ad d-répondre f les valeurs humaines-inek. Azekka ad nṭebbeq la Kabylie tura, azekka atan yebɣa Ferḥat Ayni ad yeffeɣ aynas. Ad nṭebbeq ccariɛa lislamiyya. Acu k-iniɣ, ad nṭebbeq ccariɛa lislamiyya. Avec plaisir. Wallah, azekka ad d-uɣaleɣ. Lukan ad nṭebbeq ccariɛa lislamiyya deg la Kabylie, azekka ad d-uɣaleɣ. Ad negzem ifassen i umakar, ad negzem ifassen i umakar, ad negzem iḍarren. Bien sûr, amakar. Win ad iregmen Allah, acu as-iḍrun i win ad iregmen Allah? Acu as-iḍrun i win ad iregmen Allah? Ccariɛa ad d-inin lɛulama d acu as-iɛṣan. من القرآن، من القرآن، جزاء الذين يحاربون الله ورسوله، ماذا؟ Tagi d-nniɣ lḥarabat, wala lḥaraba? D acu? Acu i ilaq ad s-yettwaxdem? Ccariɛa, lukan teḥkem ccariɛa, tili la justice. D acu i ilaq ad s-yettwaxdem? Acu i ilaq ad s-yettwaxdem? Sili d ak-d-hḍer. للذي يحارب الله. ماذا؟ ما هو حكم للذي يحارب الله ورسوله؟ ما هو حكم؟ Ad yemmet, ih, ad yemmet, ok. أن تقطع أيديه أو يقتل أو يصلب. Ih, من خلاف أو يصلب أو ينفى. Keččini akka i tettxemmimeḍ. Mačči akka, sli-d ak-d-iniɣ, sli-d ak-d-iniɣ. Non, non, ccariɛa, teqqareḍ lukan tettwaṭebbeq ccariɛa, teqqareḍ lukan tettwaṭebbeq ccariɛa, nekkini teffeɣ fell-i. Bien sûr. Safi, ad nuɣal ar tin akkenni, aǧled di les places publiques, agzam uqerru di la place publique. Ad d-taweḍ akk ar tigi. Acḥal ɛni gezmen inselmen ifassen n medden? Acḥal? Akk trois, quatre siècles, neɣ 10 siècles iḥkem lislam. الذي بعث رحمة للعالمين، الذي بعث رحمة للعالمين. Yegzem ifassen neɣ ur yegzim ara? Yegzem neɣ ur yegzim ara? Yegzem neɣ ur yegzim ara ifassen? Yegzem, yegzem. Kečč ad tgezmeḍ ifassen neɣ ur tgezmeḍ ara? Assen ara ad ilint les conditions i d-tefka ccariɛa. Ad tgezmeḍ, ad tgezmeḍ. Ccariɛa, lukan ad teṭṭfeḍ yelli-k, lukan ad teṭṭfeḍ yelli-k tuker, lukan ad k-taker yelli-k, lukan ad k-taker yelli-k, lukan ad k-taker yelli-k, ad s-tgezmeḍ afus. Muḥemmed yenna-yas Faṭima ma tuker ad s-gezmeɣ afus. Kečč, keččini, keččini. Bien sûr, mi yenna-ak-d ilaq ad tili les conditions i d-ixdem akken Muḥemmed deg Lmadina. Muḥemmed yenna-yasen lukan ad taker yelli, Muḥemmed yenna-yasen lukan ad taker Faṭima, ad as-gezmeɣ afus. I keččini lukan ad taker yelli-k, ad s-tgezmeḍ afus. Le summum la justice, ayen i d-yenna Muḥemmed. I keččini, i keččini, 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 la summum, la summum winat n ttcriɛ. Ad s-tgezmeḍ afus i yelli-k? Yelli, lukan ad s-d-xedmeɣ les conditions-nni i d-ixdem akken Muḥemmed deg Lmadina, ṣella ɛlihi wa sellama, ṣella ɛlihi wa sellama, ṣella ɛlihi wa sellama. Lukan ad s-d-xedmeɣ les conditions i d-ixdem akken i Muḥemmed, ṣella ɛlihi wa sellama, i Faṭima deg Lmadina, Ass-nni s-yenna akkenni, ur s-d-yenni ara lhedra-agi, almi s-d-ixdem des conditions parfaites. Ur d-yenni pas obligé ad tennḍeḍ ad tezziḍ, tugiḍ ad truḥeḍ droit au but. Yelli-k, lukan ad teṭṭfeḍ yelli-k, les conditions. Lukan limer yelli-k teẓra akk les conditions, ad as-tiniḍ kečč i yellan d baba-s, tuker. Ad s-tgezmeḍ afus? Ur d-yenni ara teẓra les conditions. Ad s-tgezmeḍ afus? Ad s-txedmeḍ les conditions de vie. Ad s-tgezmeḍ afus neɣ ur s-tgezmeḍ ara afus? Ma llant les conditions-nni akken i tettɛic akken i lweqt. C'est bon. C'est bon. C'est bon, c'est bon, c'est bon. I tsurfem, ay atmaten, d kenwi i d-iqqaren, sali-ten-id ad meslayen, sali-ten-id ad meslayen. Ha-t-an. Bacir, ttxil-k, dayen ur yi-d-ssawal ara, dayen neẓra acu tettxemmimeḍ, ur tezmireḍ ara i tineslemt, acu tebɣiḍ ad tdafɛeḍ ɣef tineslemt, ilaq ad tezziḍ ad tenniḍ, dayen, dayen, qqim tranquille a Bacir, ar tikkelt nniḍen. Mazal ad d-tessiwleḍ, ad ak-d-fkeɣ awal, d aṛebbeb i tettṛebbibeḍ, f annect-nni d ak-gezmeɣ. Yerna ahat même ugad ad d-isellen, a Bacir, i tura daɣen ad k-blokiɣ, neɣ amek? Atnan ay atmaten, a tin, ay iqbayliyen, a tiqbayliyin, aql-iken-id, c'est comme des juges. Ur tesɛiḍ wid awen-iṭṭfen, i d awen-isersen ssif ɣef imgerḍ-nwen, i wakken ay tefkem lḥeqq i nekkini, neɣ ay tefkem azref i nekkini. Ilit kan, ilit kan c'est des juges, teslam-d, teslam-as-d d ineslem, ur yeɣra ara, ur yeẓra ara, yeɣra, yeẓra, amek akken i yakelli, yerna mačči d nekk ad d-yinin, d kunwi.